ta fika ben. Fé, forsa, tudu na si ténpu. Algen é ku algen, ka ten dor ki ka ta fria ku ténpu. Qual é? Tudo fixe? Ya pessoal, li sa Anilton Levy. Na nha ladu hoje sa Nelcy Borges, nha broda li di Tarrafal. Um jovem txeu konxidu e txeu dinâmiku, uh, ki infelizmenti hoje sta assim na situason nes kadera, dja ten uns dias, e sa ta pasa por um problema di saúdi, sima nhos txeu dja odja na, na rede social, na Facebook ta sirkula, e nu ta agradese di já txeu pessoas ki sa ta partilha e ki kumesa ta solidariza ku es kazu, ka simé, ki é pa djuda nos manu li ba faze tratamentu. Uh, sima N fla, e, e sa ta pasa pa un momentu delikadu di saúdi. El ki ten un filha ki senpri ta batalha pa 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 si ben-estar, un joven txeu dinâmiku li, dja faze txeu kuza. Últimu ténpu el ten didikadu a trabadjus di gia turístika. Nton, má infilismenti dja ten uns ténpu paradu uh, pamodi el ka sa konsigi mobiliza di forma dretu si parti di baxu, nton el sa ta meste ba tratamentu. Né? É modi? Sta li. Fé e forsa. É, embora el sa ta pasa pa es situason, mas sa li sorrizu na rostu, pamodi el Ten ki senpri. tene, bu ka ten ki ser fraku. Ou nau, mural senpri Ka ten, ten, senpri, senpri ten ki ten mural, ou nau? Ya, bu ten ki ta ser forti, pamodi si bu enpanha tudu prubléma pô na kabésa, bu ta fika más fraku i bu ta kaba ku ka, ya. Ya. Pesoal, mi N toma trivimentu di kria un GoFundMe pa pa djuda-l, pa suporta-l, pamodi el sta ta pasa pa un momentu difísil i sô nos ki sta prósimu del sta ta ser difísil nu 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 djuda-l. Nton, N ta kridita ma jéstu ki ta ben di párti di fóra i pesoas ki ta mobiliza ta djuda inda más pa garanti si si ben-star, pa garanti si transpórti pa Dakar, si tratamentu i tanbê si momentu di rekuperason. Nu ka sabe te kuandu el ta konsigi sta di vólta ta anda di fórma normal, pa el sta na si atividadi di dia a dia, pa el trabadja, ka simé komu senpri el faze-l di fórma dignu, ka? Nton, el ta meste algun suporti pa kel kiston li. Má, nu ta gostaba txeu ne di sabe kuandu ki bo bu kumesa xinti es es prubléma si. Normalmenti N ta xintiba txeu dor di bariga, má mi N ka ta ligaba, N ta pensaba ma éra un kuza normal. N ta baba ospital sénpri, es ta daba mi ramedi, es ta fla, ya, ma kel-la mi pode ser ma ma alimentason ô falta di kume, kes esas kuza la. Má dipôs, uns ténpu, mês di maiu pa la, kumesa ta duen txeu. N bai ospital, es faze-m pa N faze ekografia, ka konta nada na kel ekografia. I dipôs ami tanbê N kontinua ta trabadja riba del ja, N ka sa N ka sa xintiba sen for sen komu di anda, N ka ta andaba normal. Ja N anda dipôs algen sa ta flaba mi, ya bu sa ta anda manku, ma mi N ka ta tomaba kila komu un kuza, N ta pensaba ma el sta na trosa. Ma dipôs mi N odja ma é verdadi, pabia N kumesa ta blokia mesmu inferioris. E kumesa ta blokian kila na mes di setenbru dja N kumesa ta anda ku un pe, N kumesa ta anda dja ku un pe si. Dipôs mes di otubru e kaba ku sufokan e prenden tudu kel menbrus inferioris, N ka konsigi anda mas. I N kumesa ta faze tratamentu ti ki N entra na makina N faze kel risonansia, mi N diskubri ma N tinha kel ernia na disku, ernia diskal, e kila ki kontise. Isu foi a un simana atras asi? A un simana atras ki N staba na ospital, ya, N tive kel diagnostiku, N staba na ospital da Praia. E nton es kaba ku libera-m onti, onti ki N sai di ospital i oji N sta li, ma na kuarta-fera si Dios kizer N ta parti pa Dakar. Ya, nton sima nhos odja, dja nu tene diagnóstiku di ne i dja nu tene ideia pa e viaja pa pa Dakar es simana li. Ka simé, nton ku apoiu di familiaris i pesoas ki kumesa ta da suporti, dja nu tene kondisons ki é pa e bai Dakar, mas nu ka sabe modi ki kondisons di tratamentu ta ba ser la, piriudu di tenpu i kalker valor ki nu ta meste nu jeral. Nton nu ta kontinua ta apela pesoas pa kontinua ta ta da suporti ken ki pode pa partilha, tanbe pa ora pa pa nos amigu pa ki es situason li ser rizolvidu di forma mas rapidu pa e konsigi volta si atividadi ki e ta faze kasi ku gostu, kuza ki e gosta di faze i ne kal ki é speransa kal asi Ami N ta dexa tudu pesoas un agradesimentu forti di korason mesmu. I mi N ta dexa nhos sabe tanbe ki mi N sta fórti, ami nunka N ka ta dizisti di nada. Ami é un jóven ki sénpri dja pasa pa ben la di baxu, dja N pasa txeu kuzas ki ka kel-li ki sénpri pô-m dizisti. N ta vense, fé na Deus, i N ta spera ma N ta fika dretu i N ta fika mésmu. N tene speransa txeu mésmu na Deus ma N ta fika dretu. I N ta manxe N ta pidi Deus pa pô-m na nha stadu normal. Obrigadu pa tudu algen ki sta da-m kel apoiu. Ya, pessoal, nton dja nu fala bazikamenti kuazi tudu, ka meste ser longu, ka? Situason di sel é ka sta konsigi anda, é sta na karinhu. Uh, nton nu ben tanbe faze es vídiu pa agradese pesoas ki dja kumesa ta kolabora na, na projetu solidáriu ki nu lansa pa, pa djuda Nelsi, ka simé? Nton, uh, obrigadu nhos tudu ki sta ta da suporti, ka? Nu ta kontinua des ladu li tanbe ta faze kel ki nu pode i nhos tanbe nhos kontinua ta reza, ka si? I é senpri ben-vindu kualker apoiu, kualker jestu pa, pa suporta uh, es rapaz ki sta li sin. Sima nhos odja, el tene dor, ma el ka ta dexa, el ka ta dexa transparese. Ka? Claro, tem ki ser forti, yo. É, si, si, tem ki ser forti, porque primeru Si kuza, di doença primeru é Deus ki ta akredita, né? Ya, bu ten ki ta akredita, pô, doença é Deus ki ta danu, ma el ki ta Yeah. tranu el. El ta sai lento, el entra ta entra faxi, ma el ta sai lento. Ami ta fika Tem. stranhu, algen ki tipo sa ta andaba normal, Di trankuilu, di repenti repenti. fika si, ma bu ti ti se npanha pô na kabesa, bu ta entra na deprison, bro. Mi ta lembra, pobre algen ki fla, txomaba mi, fla, eu, Nea ta anda gaiatu. Sa ta Ya, normal. bu Dipôs txoma-m, es, es bu fla, txoma-m, es bu fla, fla-m. leba kaza. Ya, mas el leba-m kaza pamodi N ka konsigi move pa mai kaza. N tive, N tive ki pidi ajuda pa mai Ya. kaza. Sa la trabadja la Es na, pensa ma la mi, na. ma N sta bébadu mésmu. Mésmu es fla, ya, abo, el pode sta ke ser ke sta bébadu, má es ka tinha noson ma N tinha kel prubléma ki ia blokiaba mi, ma N ka tinha kómu di mo, di moveba pa N txigaba nha kaza. I mi N tive ki pidi ajuda pa N bai kaza. I N bai ospital, kel, kel ospital ki N bai, ka es da-m so kel ramedi di dór, es pô-m ben kaza. Mas ami N tinha sentidu ma nha korpu ka sta na un stadu normal, pamodi N ka sta konsigiba moveba. I la ki N xinti klaru i mi N tenta tenta odja si N ta faze maneras di faze fizioterapia mi so asi tipu pa N liberta. Ma N odja klaru ma sta un kuza pa dentu ki ka ta konsigi dexa-m liberta sen faze tratamentu. I mi N ta ta spera ma N ta konsigi trata i ma N ta fika dretu sima N staba. I N ten ki fika dretu pamodi N ten un filha ki N ten ki ta ben kuida del. Nton, purtantu, N ten ki fika dretu. É kela pessoal, Yeah. speransa nu tene e tudo kel ki é boa fé, orasons Deus ta tanbe. obi-nu senpri. Deus ta obi e ta traze-nu bon bon resultadu. Uh, nu ta fika pa li e asin ki nu tiver novus informason Ta di se dexa. stadu tanbe nu ta partilha ku nhos ki ja es kazu dja torna públiku. Nton N ta atxa tanbe ma pesoas ta ten gostu di di kunpanha-l i di sabe mo ki sta ta kaminha. Obrigadu nhos tudu, kela ki ki nu ten di Obrigadu fla. di korason mesmu. Ya. Ya.